Daha verê inî cay tê Bosteqas ra bigî Bosteqas, Tekya Haco. Ew ter ma amên şîn amên ma heb gironên o da sewzî dan ma, ma ben ke. Onda sewzî dan ma, 2-3 kîlo sewzî. Ma heb gironên dan jîn, ê jîn heb çinê bi. Ey ma ez firing sewzî ma çinê bi. İsmim Harun Polat, 1954. Eğil'in Tekya Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. Tamamen yaşantım 1984'e kadar bu mahallede oldu. 9 sene bu mahallede öğretmenlik yaptım. 1997'de Dicle Barajı'nın su tutmasıyla birlikte bu teknelerin bulunduğu hemen yerin altında mahallemiz vardı. Daha önceleri kalabalıktı, 50-100 haneydi. Sonradan Diyarbakır'a göç olduğu için 20 haneye düştü. Daha önceleri bu mahallenin geçim kaynağı aynı zamanda bir ticaret merkeziydi. Diyarbakır'ın odun ihtiyacı, yakacağı bu mahallede keleklerle tuluklar şişiriliyordu, Diyarbakır'a götürülüyordu. Tarihi olarak her şey tarihtir bu bölgemizde, bu mahallemizde. Üç tane su değirmeni vardı. Hazreti İlyasa Peygamber kabri bulunmaktaydı. Medrese vardı. İlyasa Peygamber'e ait vakıflar vardı. Ilgın köyünde ve Egil'in Tap bölgesinde. Osmanlı döneminde yaşayanlardan edindiğimiz bilgiye göre o medresede zamanın ilim ve irfan yuvasıydı. Orada çorba dağıtılıyordu, buğday dağıtılıyordu. Bahçeler vardı, sebze bahçeleri ekiliyordu. Küçük çapta hayvancılık da yapılıyordu. Ekmek ihtiyacı vatandaş herkes kendi evinde yapıyordu. Kışlık zahirelerini kendileri temin ediyorlardı. Kurutmasıdır, turşusudur, şu budur hep kendi evinde kendileri yapıyorlardı. Bakkaldan ya da marketten alışveriş ancak ihtiyacı, zaruri ihtiyaçlar karşılanıyordu. Diğer ihtiyaçlar tamamen herkes kendi evinden temin ediyordu. Ondan sonra buğdayı alıp su değirmenlerinde öğütülüyordu. Bulguru kendimiz yapıyorduk, kaynatıyorduk, dövüyorduk. Ondan sonra bulgur makinaları gelip mahallede bulguru öğütüyorlardı. Mercimek hakeza aynen bu şekilde bulgur makinalarıyla mercimeği de dövüyorlardı, çekiyorlardı ve bu şekildeydi. Tabii ki şüphesiz o zamanki gıda malzemelerinde kimyasal bir katkı yoktu. Tamamen doğaldı. Doğal besleniyordu. O zaman onun için hastalıklar fazla yoktu. Ancak böyle bulaşıcı hastalıklar da bu mahallemize gelmezdi. Çünkü şehirden uzaktı. Ulaşım olmadığı için kelekle oluyordu. Hastalar da yine buradan Eğil'e giderlerdi. Ondan sonra tamamen sağlık ocağında tedavi görüyorlardı. Başka bir alternatifimiz yoktu. Ondan sonra sebze ve meyve tamamen kendi ürünüydü. Hiçbir kimyavi madde katkı yoktu. Doğal besleniyordu herkes. Kendine göre, yani köy ne zengindi ne fakirdi. Normal bir hayat vardı. Herkes hayatından memnundu. Para fazla önemli değildi. Ondan sonra komşuluk ilişkileri kuvvetliydi. Düğünlerde herkes birlikte hareket ediyorlardı. Düğün sahibine, taziyelerde hakeza. Taziyelerde bugünkü günümüz gibi taziyeler yoktu. Taziye sahibi hiç yemek yapmazdı. Komşuları, akrabaları yemeği karşılıyordu. Misafirperverdi. Köylerden gelen köyde kalıyordu taziye günü. Misafirleri taziye sahibi değil, köylü tamamen karşılıyordu. Aşını, yemeğini, her şeyi onlar yapıyorlardı. Bugünkü gibi bakkaldan ya da lokantadan sipariş yemeklerle değildi. Evde pişirilip sofralar hazırlanıyordu. Herkes mutluydu hayatından. Kimse böyle bir yarış içerisinde, ekonomi bozuktur falan, bir savaş içerisinde değildi. Baba söz sahibiydi. Tabii ki bu bize özgü değil. Herkes doğup büyüdüğü yeri arzular. görmek ister. Tabii bize biraz zor geldi ama ne yapalım? Bu bir imkandı. Artık çıkmak zorunda kaldık. Halen de arıyoruz oradaki yaşantımızı. Mesela şimdi apartmanlarda oturuyoruz. Biz yine o toprak evimizi, o ahırlarımızı, o tavuklarımızı, o hayvanlarımızı özlüyoruz. Söylüyoruz. İşte böyle bir yaşantımız vardı. Keşke o yaşantı olsaydı da. Evet, teknoloji güzel bir şeydir. Teknolojiyle birlikte işte hastalıklar da büyüdü. Çaresiz hastalıklar doğdu. Biz şahit olmadık o zaman bu kötü hastalıklardan dolayı köyümüzde ya da mahallemizde böyle fenalaşan kimse yoktu. Herkes kaderiyle yaşıyordu. Çok güzel bir duyguydu. O duyguları hep söylüyoruz. O günleri hep anıyoruz. O günleri arıyoruz. Ama ne yapalım? Artık ayak uydurmak zorunda kalıyorsun bir yerde teknolojiye. Hala Hecî, zemanî ma dewa ma Tekya bî. Namê ca Tekya dew bî. Ez aya Tekya ra ya. 73 serrî emrê min o. Ez dew de Tekya ra bîya. Ondan sonra ma geçimê xwu senîye wa kerdînî. Hala Hecî rê waca, ma geçimê xwu îzim ardînî. Yanî pîyanê ma îzim ardînî. Bawkalanê ma îzim ardînî. Kelek bestînî. Kelekî reyde Dîcle roy ser û, Dîcle roy ser û îzim berdînî Diyarbekir. Yanî berdî, ma tira vatî Suku, enka wanî Diyarbekir. Ma îzim berdînî, owre rotînî, dewana, Qizlana, Bawkana, Qasana, Selmana, ma rê îzim ardîn roy ver. Pîyanê ma girotînî berdînî, Suku de rotînî amînî. Ma ena wa geçimê xwu kerdînî. Ma ena wa geçimê xwu kerdînî. Ondan sonra ma zî vara vara pîlî bînî. Ma şînî mêşnê girotînî, yanî heywanî girotînî, ma şînî heywanan ve, ma şînî kîyandê xwu rê îzim vetînî. Ma ardînî pey geçimê xwu kerdînî. Ayrıyeten dewana xele girotînî, ma berdînî dewda ma de iki dehbî degirmenî bî, su degirmenî, yanî degirmenê aw bî, ayrı. Ay ayrı aw çarnaynî, ay ariş tenaynî. Ma ardînî maya ma dewq reydi, ma vanî dewq. A dewq reydi non pewtînî, ma werdînî. Ondan sonra ma mercûya xwu Qizlana girotînî, ma xelê xwu dewana girotînî, ardînî tenaynî, ma qişlix, yanî zimistanî, ma 10, 12 aşmî, 12 aşmî ma zimistanî ay yiyecak de kerdîn zere, 12 aşmî ma ay yiyecak reydi îdare kerdîn. Bînî payîz, zimistan, nara kelekî başle kerdîn. Kelekana pey bînî amnan, ana ray ayrıyeten Tekya de baxçê ma bî. Baxçê ma de eno sero cêrên ra dehbî hewzî verênî bî, eskî hewzî. Hewzî yanî çeşmê mîyan de bî. Da ay çax vatî hewzî, Zazakî zî vatî hewzî, Tirkî zî vatînî hewzî. Ma amînî ay baxçan ve de ay ke Aw cor ra, awa ayrî ra ma ay ke aw daynî heta ewra baxçê, dîyer qalan ay dehbî baxçê ma hewz reyde aw daynî. Sene 1960, ma zazakî nêzanî, çewirmişkî, ez şiya mekteb. Ay ra pey, îşte mekteb ra pey 64 di, yanî 64 serran di mekteb mi qedêna. Tira pey, yanî ez heyatê xwu ser wana. Tira pey ez dekewta beledî. 74 di ez dekewta beledî, Egil Belediyesi, ez xeftîyaya. Tira pey ez 10 serrî nufusê Gêlî di, Gêl bî qeza, nufusê Gêlî di xeftîyaya. Ez ewre ra tira pey 25 serrî mi de bî, ez emeklî bîya. Ena wa îşte, ma geçimê xwu ena wa rey saxlamiş kerdinî. O baxçeyê ma zî epey gore ba, yanî 100 dönüm bî. Her kesî ayrî ayrî 5 dönümî, 2 dönümî, 3 dönümî, 4 dönümî, her kes baxçeyê cîn bî. Ey, 96 di, 97 di baraj virazîya ana ra. Baraj virazîya, dewlet amê, ay ki banê ma bî, ay ki baxçê ma bî, heqê ma da. Ondan sonra 95, 94 heqê ma da, wa vecîn. Ey, tabî ki ewra baxçê ma, watanê ma, ma zaf üzülmüş bînî. Yanî andayî eserê ma, andayî çî ma, pêro ca di mend. Ondan sonra ena wa, îşte ena ay çax ra ma hamê Gêl, ma kê xo ardo Gêl. Gêl di ma xo rê banî girotî, ewra di ma eresa girot, ma xo rê banî viraştî. Ma biyarê ma û pêrdê xo rê di, wexto ku ma xele erînanî ardînî, ma berdînî ayrê corî bî. Ayrê aw bî. Ay ayrê geyraynî, ma ardî ardînî, maya ma dewq reydi non pewtînî, ayrê eten patîrê pewtînî. Ma zî şînî isnaw kerdînî, wexto ma gedê bî ma isnaw kerd, ma isnaw ra amînî tûy werdînî, ma veyşanî bî. Ay zaman tam yanî ena wa bolixê molixê çinî bî. Feqet enka bolixê esta, ay çax kî dadê ay çaxî bambaşka bî. Yanî yemego ku ma werdînî, dadê ay yemegî bambaşka bî. Ma şînî rezî girotînî pîyanê ma, yanî üzüm kiralamış kerdînî, ungur kiralamış kerdînî, Qizlana, Gêl ra kiralamış kerdînî, ma ardînî. Ma bastêx viraştînî, ma kesme viraştînî, ma helaw viraştînî, ma helewî viraştînî, ma ardînî dekerdînî zimistana, ma ay yemeg werdînî, ay kesme, şîrne ma wanî. Ma ay şîrne wexto ku werdînî, ma eze çi borî? Ma eze paxlawa borî, ma eze goşt borî, ma eze ki çî borî. Ay zaman goşt çinî bî anda. Ma, yanî doğrusu ma niştenaynî goşt bigirî. Yalnız ay şîrne wexto ku ma ay rezî viraştînî, ma ay werdînî pey ay nonî, patîrî, dewq nonî, dewq ma werdînî, ma daha çî ken. Ey enka zî ay wexto ku ay gurê bî ma vîrî kewtî enka bolixê ya. Enka heme çî esto, feqet lezetê ay çaxî bambaşka bî. Lezetê ay çaxî bambaşka bî. Ondan sonra ena wa ma geçimê xo ena wa reydi kerdînî. Ma şînî herî girotînî, ma şînî Qizlan de îzim vetînî. Wexto ku ma îdî bî genç, ma şînî îzim vetînî heran reydi. Her gu yew her ay zaman bî mîsal anka 2-3 milyar bî, ay zaman 10,000 bî, 500 qat bî, 100 qat bî, ay heran reydi ma şînî belkî 10 kîlometre ana acir, ma îzim vetînî adînî kîye. Zimistanî, seba zimistanî. Ma îzim vetînî, ardînî, zimistanî veşnaynî, ki bînî payîz ma na ra başle kerdînî. Ew pî ma zî zaten kelekî reyde uğraşmış bînî, îziman reyde. Badî ma ki amê Gêl, Gêla zî pey, ez 3 serrî şîya Erzîncan. Ma ewra di şî masê tewiştî. Yanî ma Türkçe vacî balixî, masê ma wanî balixî. Ma masê tewiştînî, ma ardînî rotînî, ez emeklî bîbî ya. Tira pey ma şînî ewra, ma amênî masê tewiştînî. Îşte heyatê ma ena warey di vîreto. Ma belxul viraştînî, ma berdînî yew qazando xişin di girênaynî. To fehm kerdî, ayrıyeten hemtîn zî ardî ena wa cirnî bî. Ma ay cirnan di dökmüş kerdînî, kerdînî hemtî. Belxul zî ma girênaynî, girênaynî, girênaynî. Makînê vecîyaynî, makînê belxulan elen. Ena wa, ena wa distarî bî, tu dî tehnaynî. Qorî şînî qizlan ardînî, qorî şî belxul tehnaynî, mercûy tehnaynî, distare o el degirmeni gibi vardı böyle. İki tane büyük taş, degirmen taşı gibi. Aye ma tira wanê distarî, aye reyde tehnaynî, mercûy. Ayre ra zî wexto ke ma xwu ra ardî ardînî, ma ay reyde pewtînî. Banê ma iki katlı bî. Banê ma iki katlı bî. Ondan sonra mesela di odê bî, binê ci yew ma vacê heywan simror bî, yew axurê heywanan bî. Heywanî ma dekenî axur, simror simer, vaş ma çînaynî. Yanî 10 kilometre uzaktan ma şînî vaş çînaynî, ma şînî kinardê Qizlan û Matmir ra çînaynî vaş. Ma girotîn ardîn dekerdîn heywanandê xwu rê, heywanî cîn ay ki bî wîye kerdînî, wesarî zî xwu ra ma ena wa geçimê xwu kerdînî. Yanî banê ma zî ay şekil de bî. Pî ma kele kerdînî, şînî sabûn girotînî ardînî. Yanî cilê ma wexto ki leymin bînî, kirlenmiş bînî, wexto ki leymin bînî, dekerdînî yew qazan, büyük yew qazan, wel reyde girênaynî. Mesela wel reyde girênaynî, girênaynî, wextî belkî cay ay zaman isvicî bibê veyaxut yew çî bibo. Ay wel reyde wexto girênaynî, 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 pan bî. Tertemîz bînî. Ardînî awa ma zaf bî, awa degirmenan bî, dehbî yew degirmen, yew ayre dewda ma di bî. Aya awa cê hamînî baxçan se. Zîyareta ma Eleysa pêxember tekya di bî. Wexto ke ma gedê bî, mesela pîyanê ma, mayanê ma, ma temê kerdînî, vatî saygilî şêrê pêxemberî se, abdestî şêrê. Yanî abdest dismaj bigîrên şêrînî. Bê dismaj meşêrê ewra, şima şonê ewra nimazî bikê. Çevre köylerde bir bu Nebi Harun ziyareti çarşamba günü günüydü. Eleysa pêxemberî perşembe bî. Perşembe, roco perşembe bî. Zekî pêxemberî roco salî bî. Enê rocê cînî, enê rocî bî. Çewre dewa, mewana, şeyrana, başka memleketana hamînî ewte zîyar kenê. Wexto ke ma gedê bî, ma şînî ewra perê daynî ma, piskivîtî daynî ma, şeker daynî ma. Yanî çi wacî daynî ma. Aya wa. Tira pey xocay ma bî, ma şînî roşanan de, ma şînî zîyarî ser, ser û nimaj kerdînî. Wexto ke enê mêrdimî amênî zîyarî se ya, zîyarî se. Enê mêrdima şexsîyan yew di tena, mesela hown dînî, hown. Yanî hown dediğim rüya. Mesela vatînî pêxember vato bê ewta, ez ama zîyarî se. Hema ay mêrdimî xo rê amênî, ma ra cigirîyaynî. Vat qey şima qerebalix kenî. Ez gede bîya, bîzat mi serî ser de amo. Mi ra cigirîyay, min o yew tenî ra cigirîyay. Wa qey şima qerebalix kenî, nêza se kî. Pêxemberê ma şew şono rüya de aya cenêk. Yanî wextê ma da. Şono rüya de aya cenêk, tira wano ki, yanî qey tenê gedandê mi ra. Enê pêro gedê min ê. Ti qey gedandê mi ra cigirîya? Ez wirdî çimanê to vecena. Aya cenêk tadêna dîger peşme yena, heywanî gêna, ana veynda ma dena. Çi wacî gêna, ana yena, bîzat ez eno yaşamîş bîya. Veynda ma dana, mi xatirê şima verda, ena wa, ena wa. Qey ya ki to çi dîyo? Wela mi ena wa yew rüya dîyo. Peyxamberî mi ra vato şo, gunilê cîn bigî, riza cîn bigîri. Yanî cîn de xoş bêş ki, eno çî mî bidi cîn bê. Mi ra cigirîya, vato çimanê to vecena. Mi rê helal bikê, filan bêvan. Ê ena wa. Eno pol de ca de yew madrasa bî. Yanî bawkalê ma Mila Misfa bî, Hûn ra amo. Hewa ku pîyanê ma, bawkalanê ma vat, ê ewra aya madrasa de ê ders daynî. Ay bawkalê ma ders daynî. Weqifê yew bölümê ci zî weqifê pêxemberan bî, ardîn dekerdîn aya madrasa. Fehm kenî? Aya madrasa de ay weqif kam veyşan bibînî, kam çî bibînî, daynî cînî, feqîr fiqarî rê peyda kerdîn, daynî cînî, înî werdînî. Ondan sonra dersê Qur'anî zî sonra da, 60 ra pey xoca ame ma rê, yew faxrî îmam ame. Gedê ma ay ki şînî ders, ez bi xwu zî, ez zî bi xwu şîya ders. Ondan sonra birayê mi namê ci Hesen bî, ê zî ewre de Qur'an wendînî. Ondan sonra ay faxrî xoca ki şî, yew qedrolî îmam ame. Tira pey gedê ma şî. Mesela gedanê mi heme hîrê çar hebine ewre de Qur'an wendo, xitim kerdo. Ena way reyde ma û pîyanê ma vat şêrê Qur'an biwanê. Mi zî gedandê xwu ra vat şorê eno Qur'an biwanên, ez şima rê eno hedîye gêna. Gerçekten zî yew keynan bî, ay ferîboçî Metîn esto. Ceneke cîya mi va şo bigî, ez to rê yew bilezik gêna. Ê wextê ci ama Qur'an wend xitim ke, mi va ez gere to rê bigîra. Yewna keynada xwu rê mi va ez to rê goşarê gêna. Yewna keynada xwu rê mi va ez to rê eno çi. Ena wa, ena wa reyde şînî wendînî, ma cînî çî kerdînî. Ena way reyde ma. Ena aw şindî enka, yanî enka şu an, yanî yew aşm ra pey ma vacî eno baraj ziwa bo. Ti fehm kenî? Ez na ra yena şona dewda xwu. Şona bena cîranê, şona cîrandê mekanî, pêxemberî. Ondan sonra ma û pî ma, mezelê cînî ewta do. Ma û pîlî ma, mezelê cînî ma pêro ardê ewta. Yew birayê mi bî, kemîgî ci ma vetî ardê ewta. Birayê min xişin bî. Ma kemîgî ci ardî vetî vistî ewta. Ondan sonra pî mi, maya mi, enî pêro ma ardî ewta. Şimdi şu anda ewta de. Ay bawkalê ma yê verênî mekandê Hezretî Îsa Pêxemberî camî ver di bî. Ma ay xoca ra persay, ma nêvetî. Ewre di bî. Kemîgî cînî ewre di bindê aw di mendî. Ondan sonra eno mutluluğê wana, yanî zamanê ma û verên. Yanî verêk ma tekye dew di bî. Tekye namê tekye ma dew di bî. Ez ay çax daha memnun bîya. Ez dewda xwu ra daha ay çax, çîdê xwu ra daha memnun bîya. Ez enka wana keşke dewa ma çînî bînî, ma na ra dewda xwu di bibînî. Baw enka şikir Allay rê, ewta Gêl di zî mi banî viraştî, bir, di qatî banê min ê. Ondan sonra, şikir Allay rê geçimê ma zî beno, heme çî ma beno. Ondan sonra zaten ne erdê ma o, ne rezê ma o, ne how, ne xirab. Yalaniz wexto rezandê verêna mesran mi vîrî kuweno, ez dena piro şona Mardîn di, ez unguri gêna, ez ana ewta mesrî se ma girênenê bastêx, helaw, kesme, çi virazîya ma virazenê, ma ay wenê. Ay rê tikî kî meraqê ma gidermiş beno, yanî pey sebrê ma yeno, yanî ay ma vîrî kuweno, dewa ma ma vîrî kuwena, ma ay gurî şonê kenê. Ma qayîl nî, yanî pîyandê ma ra, bawkalandê ma ra ay gure mendo, ay ra îdî ma mecburî, ma şonê gênê anê, ma memnun î. Yanî heyatê xwu ra ma enka zî memnun î, feqet heyatê ma û verên daha da ma memnun î. Daha da ma sevinçlî bîya. Hecî Ehmed Qizlana lacê Mehmedê Tayra. Pî mi Mehmed, ez Hecî Ehmed a. Ondan sonra gedayê de xwu ra ma uta pî, ma, çi mi zî, mehla Key Tayran. Mehla zî mehla Key Tayran a. Ma pîl bî ewta. Ino cêra Hecon bi. Hecon 10 keyî bî. Devamlı ora bî. Ondan sonra tira cêr Eynî Dîban bi. Zulkî Peyxamber wardî. Zikî Peyxamber bi. Zikî Peyxamber ora halen çîyê kewt bindê aw. Banê cê kewt bindê aw, banê cê ora bi. Yerleşimê cê ora bi. Ora badê weke be qarşî, Nebarûn. Be qarşî. Ora de tira cêr Heyder Axan bi. Ma van Heyder Axan. Heyder Axan. Ora de baxçey bî, her çî bi ronayn. Zebze, baxçe, turbace, firingî, balcan, îsot. Heme çî ora de yetişmiş bîn. Dale, her çî, her çî. Ha. O tira pey zimistan bîn, ca veden her kes hecî ameyne ewta. Ewta tira van teke, namo verê teke, namo verê tirkî zî, vanî Delî Budak. Ney, Çuarix Oran. Ora Delî Budak bi, Hecan Delî Budak bi. Ewta ez van Çuarix Oran mahallesi. Mahalle muhtarî, mahalle Gêl bî. Mahalle Gêl bî, van Çuarix Oran mahallesi. Ahmed Zeyt ewta 50 serrî muhtarê kerde. Biz 50 serrî do ma pîya, devamlı ma pîya ameyn. Ewta no dere ro şînî, ro. Ewta çî çinê bi. Ana wa baraj maraj diye çî çinê bi, ro şînî. Ro şîn nara enê geçimê enê dewon zî, bo geçimê na dew bi. Ina dew pêro kelek ser bi, kelek. Îzmi ma derî benî, dewon ma derî barê îzmi benî, her kes yew bar, di bar yanî. Her kes hamen temê gen, ben mi bar îzim be, ayra van bar îzim, ayra van bar îzim e. Heta 2 ton, 3 ton pêse ken. Her kes nimaj bînî, her o giron şinî aban. Şinî aban îzim a vetinî, her de wenanî, ora rayîr bî, patika rayîran de hamen reşt ben roy ve. Kar bî ora. Kelek giron besnî, ben roy ve. Ben roy ve, a îzima jê setinî name jê nişnî çend kîlo yo. Barê to çend kîlo veca? 10 kîlo yo. Ay barê xo yo di bar biben en az 100, 240, 250 kîlo vecen. Di bar. Yo bar 120 kîlo, 130 kîlo ena wa vecen. Ay perey xo girotinî, ay peran reyde, ay îzim reyde geçim ken. Tipê ma tena nê, enê dewonê Çewrî têde. Heta Omnî, heta Basra, heta nê Mela Îzza têde. Ena wa. Ma vacî, tu vacî rezî. Rezê ma zaf bî, verê rezê ma zaf bî. Tüü, rezê ma engur gironî, ondan sonra ma ecayîb engur gironî. Vomî zaf bî. Inka rezî xestelix de kewt, nêweşî de kewt, merdî. Ha. O tu vacî ena Çarix Oran mahallesi, wexto ke ino baraj hînî beste, baraj beste, dikkat et kendine. Baraj beste, enê roy moy, enê çîmî îstimlak bî. Parê marê cin îstimlak bî. Haqo girot, baraj beste, enê o dera wariştine dew. 60 xane, 50 xane köy vardı ewta. Tira cor Bosteqas bi nara. Bosteqas. Ora zî wexto ke ina çî, ina baraj viraze, jîn zî hîn çî jîn bindê aw de mend, baxçey jîni, ê gay jîni, arçîmî jîni. Bindê aw de mend, ê zî ora ra wariştî amey şî Gêl. Her kes ina wa. Tu rê vaca, yanî ay sıkıntı verê ma zaf dî. Ma sıkıntı, ma o da şinî yew arê bi, arê, arê. Arê Mehmet Beg ma vanî tira. De arê. Şima von zon arê nê? Arê zon çu çima. Arê zonî? Arê değirman. Arê demek derman demek. Arê diyar de bi ma şinî, ino mena ma benî sirra bî. Wulay ez bi xo raşt ez şên lewî se, o roy verd bi ayre, roy verd bi. Veyndanî filan kes, nobetçî kam o se, ay ser ma zanayî namê ci. Elî bi, Mehmet bi, ay bîn bi, ma veyndanî, ma bêrî, nêrî, newbi esta, çina newbi, sıra var mı, yok mu? Vanî yoktur, sıra yoktur, bu akşam gelmeyin, gelmeyin. Ma danî biro a gera namên ke, a, wullayî bîllayî. Ena wa, hetana ma ay barê arişê enî keye, ma hînî rezaletey reyde, ha. Sıra yoktu, sıra, sıra. Sıra çinî bî, yo barê ariş bitanî, ha. Sıra çinî, heta ma barê ariş tananî. Barê ariş yo hefte sürmüş ken, 10 rojî ma şînî amenî, şînî amenî, şînî amenî. Zor ma ay barê ariş tananî yanî. Wulay zaf ray Ma şînî en o ra hînî ca çinê bînî, ma girot her di ora nê tana heb ha. En ke ma şînî arêyan de pey pîran zixir. Ma ben şînî ora tana. Ora tikîna sira bî. Ay kena sira bî, arê aw bî, ca bî. Fakat înê cawana hîrê hebî arê bî. Arê Tekke, ey Gêlî, ey Bosteqas, hîrê heb bî. Sira çinê bî. Înê dewan tê bînî payîz, ben pêser tanaynî. Tanaynî, tanaynî, 10 barî, 5 barî, heta hesab ken, heta wesar. Pêser tanaynî. Da? Ena wa ma şînî, şansan ma, pî mi ma hewt heşt heb lacê jê, keynê jê çinê bî. Ti zon, ti zon belkî. He. Ma şînî, willa ma hewt heşt nufusî bî. O pî mi çi jê çin, ma çek de ma çinê. Ma şînî di heb gayê ma bî. Ma şînî ay gay gironî, qere sapan bî, qere sapan verê vanê. Alat, alat darên. Ma alat gironî, ma şînî cit kenî. Mi difa gironî ar kendinî, felî. To ca her ca nêromenî. Caw ki nêromenî ma kendinî. Caw ki biromenî zî ma gawan rê diran bindî. Gawan rê, gawan rê. Çita gawan to zana nê? Gawan rê de tira pey bergîr bi, bergîr rê de ma ay wa geçim kerdinî. Di hebî yew manga bî, di hebî gayî bî. Cayê di heb bizî bî. Ino. Wellahî serra wext geçimê ma îzim, îzim. Ena îzima yaban. Her yew girotinî şînî. Tekke amenî tü. Serra 10 aşm kelek kenî. Serra 10 aşm. Hema amnan tena nêkenî, amnan tena. Devamlî kenî. Aw zabî. Kerdin amen, barê îzim van, to ra van ber, barê mi ra van, barê ay ra van, her kes ameydinî, îzima gironî en der visnî, setinî, çend kîlo çend girotin ben, mêdek parajin den, îzim wenan kelekî. Da verê tiloqî bî, meşkî bî. Tira pey tekelî, ke tekelî. Tekel daha kolay bî. Ay meşkî zehmet vakerdişê jînî, çi jînî. Feqet ki bî tekel, tekel daha pampare vakenî. Sîpopre vakenî, rahat bî. Verê a meşk kuf, kuf, kuf. Saet nîyena meşk vakî. Na? Enê wexto ke enê pêxemberî vetî berdî, Mela Emerê Qelbînî. Yew ewta Gêla bi. Hîrê tenî melay. Berdî sund day, va gere şima sir nêdî. Şima sir nêdî. Êdî vetî cêra zikî pêxember bi. Ino ewta Elîsa pêxember vetî berdî qarşî nebarûn. O wulay Mela Emer venî sund wen ma rê ha. Mela Emer melay dewda ma bi. Melay dewda ma bi ha, dewamlî amen şînî. Va wulay va eynî senî wek va gijikê jê va simsîya bi. Gijikê ne Elîsa pêxember va ma ona ke, o va mi simsîya gijikê jî va ana tomarî cesedê jîn tede bî. Tomarî tede bî, ha. Cesedê jîn va ne hermê, ne bozmîş bî, ne filan, ne bêvan. Qul bî nabi. Yewna ewta ra Mela Elî bi, ayo bi. Ondan sonra ma her kesî zana va pêro ana wa genc bî. Yanî genc, genc ha va cesedlerî tamam dî. Tıp böyle duruyor dî. O tira pey, o ra sıkıntıya çi aw ma zaf dî, sıkıntıya aw. Ma şîn de dewra, ma o ra rayîr pêrayîr bî. Pêrayîr de ma şînî binê nebare Zekî Pêxember. Binê Zekî Pêxember eynî dîban wardî. Eynî dîban vanî. Tira ma vanî eynî dîban. Ma şînî o ra aw deken tenka, tenkey visnî herî se, ma aw deken tenka, ma benî keye. Roj de di ray, hîrê ray, ana wa ma şînî o ra. Saatlerce ma şîn aw girûnî her, mane de her rey ma ben ke. Ay wa ma geçim ken. Nara ma ay xeley xu cita ma ramitnî en ma kutinî, visnî cî ana wa, gawan rey de, ma serra mişanî rey de benî, enî, benî, enî, benî, enî, yew hefte, yew hefte zor ma yew terha xelî kutinî. Yanî yew rojê, yew saet ez patose, enka ma yew hefte zor mişanî gawan rey de kutinî, ma vaydan, vaydan, hema ay xele tira vetin. Ya zaf sıkıntı bi. Verê gedayê de xwu ra ma ewta yaşamış bî. A sıkıntıya ma dîn ke gedey ma von qey ena wa heme çî ena wa hazir o. Herê law. A sıkıntıya ma dî, ay zehmet, binê nê rezî bî, binê rêzan. Binê ewta ma dewar en dekenî. Dewar ma enî, bizî ma en çerînanî, bîn mexreb ma girûn benî. Ewta patika yo, erindanî rayîr, rayîr be ma girûn şin ke. Inî cay dewamlî ma tede be, ewta ser ser ewta ma biz benî, heta zalak. Wara ca ku lewer ma şon war ha. Ma ben ewra, ewra ma vecenî, amen şin, hema şin ke. Tü, tü. Ma neler kerdî, neler gurey dî, neler çî bî, to, to. Sıkıntı ma zaf ant. Ay mehel, awa ku ti vanî, ay mehel Quran dersî bi, zaf tay bi. Çinê bi, melay çinê bî. Yew meyît merdinî dew de. Dewona melay girotinî, geyranî, mela erdinî, pey ay çî kerdinî. Şitinî, xutba jê wendinî, ondan sonra çî jê na kerdinî, hema hawonay nay meyît. Çinê bi, melay çinê bî, verê çinê bî, çinê bî. Dew de mela çinê bi, inî dewon de çek çinê bi. Mela çinê bi. Ver ço mehrumet, mehrumet bi. Ne mela, ne fila, yo mekteb bi, mekteb zî ay mehel çinê bî, mekteb çinê bî, çinê bî. Mekteb çinê bî, dew de mekteb çinê bî. Çewres çinê bî, Gêl tena bi, Gêl zî. Kam amen Gêl, yew nişen bêro. Mehrumet bi, yew çinê bi. Sewzî ma çinê bi, ma pî ma tikî heb deken, 1-2 kilo heb deken, van berê ma rê firing berî, balcan berî, îsot berî, ma gironê enê ewta tekya. Ma ay hebê xo, xelê xo danî, tikî îsot û firingî danî ma, ma giron ben ke. Çinê bi, nîyame dew zî ma birnî. Dew zî nîyame, pîqab zî çinê bî, yoxsuzluxey bî. Ma giron şîn Bosteqas hakeza, eynî, ma şîn ewra zî. Tikî xelê xo giron benî, tikî ma rê tikî balcan û firingî îsot deken, yanî. Ma şîn eynî ena dewa cîrêne. Haca, ora zî eynî. Yew mêrdimê ma bi Seîd tira vanî. Ma ben key jey, ma tikê xele, tasê xele, di tasê xele dekey, ma dekey, vanî bigî ber ma rê sewzî ber. Nono veng nêwerenî. Ma ben ay xelê xo benî, ma ben ma rê tikî balcan, îsot firing deken, û ma girotinî en ke. Hacan de yew mexra bî, mexra pey ra bî. Ki şîn tede pirênî, benî. Ser dewicê ma têde ameyî zimiston, her wext, her zaman ameyî ewta cilê xo şitnî. Nara pey ra bî, gore 5, 6, 10 metre ha, 10 metre zavêr pey ra bî. Û nara a mexra mîyan zî honde aw visnî, awa xişnî ya arê pey gerenî ha, de baxçey pey ronaynî. Haca ewta de. Îşnê Bosteqat zî eynî, Bosteqat zî yew eynî bi, ay eynî cor de ameyn. Ana ti gore ba 10, 20, 30 metre pay şînî, peynîya ci ana lewe bi. Peynîya akerde ha, o ora ra ameynî, ameynî roy vejîn zî bê baxçe xo awdan, tira pey arê zî pey çarnayn heta. Eynî hesab bi, Bosteqas bi, arê hem awa enê arê ha, awa enê baxçe hem pey arê çarnaynî, hem de pey baxçe awdaynî. Daha verî ewta kuprî bi. Ay diyar de kuprî. Kuprî diyar de, taxtelî kuprî, demirlî. Kuprî bi, geçit çinê bi. Hem ro bi, geçit çinê bi. Ma herê xo girotîn barê xo wenanî, Gêl de arê bi. Ma şînî ariş bitanî. Ma ay herê xo giron benî kuprî ser nêşîn. Ma sek, mi nisko danî, nisko danî nêşîn. Ca yew bamên dêrde, ma yew goşê yê tewişnî. Yewna pey ra nisko danî, reqo, teqo, reqo, teqo. Ma zor benay kenar. Benay kenar, ay, ma ki biznay kenar, în şînî. Pir sera şi qeda în şînî. Ama ana wa kerdinî. O tur vaca verê, enka zî ferîbot esta, ferîbot çinê, wellahî ma nêş, ma qarşî ewta monen. Ba, zaten Cikuro baraj virazew, Gêl, îşkî ma Gêla birew. Daha verê gece gündüz hemen hemen 24 saat Gêldeydik. Ma Gêl de bî. Gêl de ma qawon rojnî, ma azanê mexreb veyndar, ma nimay mexreb ke, ma rayir konî. A zelxa kur ma vecayn, ma ameyn ke. O enka zî zaten çî çin ma bêrî, ulaşım çin o, erebey çinî, çî çin o, ma ora monen. Wulay verê ha, ma ay balcanî, îsot, firing ma têrey se naynî. Ma werdinî, ma dest nêgonî, ma andik dad bi, andik çî jê weş bi. Nanê gilgilî, xele co. Ma karıştırmış kenî, ma benî arê tananî, ma enî wenî, xele çinê bi. Xele çinê bi ma borî. Ha, nara enka ma çi wenî gore ba ay dadê jê nêdono. Tek dadê enî çî denka en çin verê ma nanê gilgil wenî. Ma ando do ma dest bikonî ma wenî. O yo ca miskal sewzî ca kî ma dest bikonî. Enî canan çinê ma şînî dey kura. Enî canan de ma tu ra ba ma xele de ken ben. Ma dan ma, ma gedey ma ben Bosteqas, Tekke, Haca ma ben derî, hema ma tikî çî gironîyenî, tikî sewzî gironîyenî ke. Wila yo pîyanz, wila pîyanz, çinê, çinê pîyanz. Şinî dewona, şinî Boğazbin de, şinî de Pîrxalkê, şinî Pîrana, cay ton pîyanz ma dest bikin, ser de kure çimê ma pîyanz ra nêkewtinî. Pîyanz ra nêkewtinî ma. Çi pîyanz, çi çi. Pîyanz ma bidî ma van qey ma vey çi vênenî. Wulay çek çinê bi. Ma per û perîşan bî. Allah rehmet ku verênê ma zî ena wa bî. Verênê ma zaf acî ant. Bawkalanê ma, pêranê ma, heta ma zî resay. Ma zî resay, wulay ma tam acî ant. Her xusus de. Yew serre nan çinê bi, nan çinê bi, çek çinê bi. Pêranê ma ewda dewarê xo veşana, besik de rot. Ma pê heb giroya. Da? Allah rehma bada ku jîn û ma û bawkalanê ma û verênanê ma pêrina. Rehm da red xereq biku, Allah Teala cayê jin cennetê baqî biku.